Chápu, že ta cesta byla náročná, ale si tady a držíš pohromadě skvělou rodinu. Co se ti honí hlavou? To, co řekl junior. Řek, tati, ty se ničeho nebojíš. Ale já jo, že ztratím ty, co mám rád. Dominiku Toretto, brzy poznáš, co je to strach. Bum! Zařídil jsi krásný život, plný lásky a rodiny. Já tu šanci neměl. Připravil jsi mě oni. O budoucnost. O rodinu. Takže teď tvou rodinu rozbiju. Kousek po kousku. Již brzy. Půjde po tobě se vším všudy. Máš plán, Dome? To ještě nevím. Jeden z nás se možná nevrátí. Ale budem se rvát. Nepřijmej smrt, než splatíš duch. Je to past. Chce nás rozdělit. Dřív se jezdilo pro radost. Závodili jsme o respekt. Teď závodím, abych zabránil krveprolití. Takhle to chodí s velkou rodinou. Jak vybereš ty, který zachráníš? Jdeme na to! Jeď! Nebo... zemři. Umíš ještě řídit? Co myslíš? Jede! Tak jo! Se hold pozná. Jdu pro tebe, synku. Už jedou. Moji rodinu nikdy v životě nerozbiješ. Rychle a zběsile 10. Dobré ráno, sluníčko. Děláš si ze mě srandu? Konec cesty začíná. Brzy v kinech. We imagine a future, and our imaginings horrify us. They won't fear it until they understand it. And they won't understand it until they've used it. Theory will take you only so far. I don't know if we can be trusted with such a weapon. But we have no choice. Thank you.
truth. About what's happening here. Existují dvě množiny mužů. V jedné z nich jsou muži, kteří se mi líbí, to je množina A. Pak existuje množina mužů, kterým se líbím já, to je množina B. A tyhle dvě množiny se skoro nikdy neprotínají. Chci skončit. Plačte. Nezadržujte tu emoci, pusťte to ven, plačte. Tedy zase na záchod? Ne, na poštu. Dobrý den, paní pošmistrová, já jdu odeslat zásilku. Co ještě ho rozbiju? No tak to ti naplácám na holou. Hezký výročí. U mužů se prý krize středního věku projevuje tím, že se rozvedou a koupí si motorku. Já jsem si koupila nové kolo. Jste v pořádku? Jo. Dobrý. A víte, že byste na kole měla nosit helmu? To vím, akorát, že já v helmě vypadám jako žalud. Rozjedeme spolu nový projekt. Takový videokurzík lásky k sobě samé. Prý spala i s Brucem Willisem, když byl v Praze. Tak takových nás bylo víc. Budete se rozvádět? No, to bych taky ráda věděla. A kde budete vy, když mezi náma zrovna nebudete cirkulovat? Ty jsi tady měla nějaký mejdan? Sama se sebou. Bylo to strašně divoký. Neměla bys to s tím pitím tak přehánět. Zarec, posnídáme něco? Dneska bez kola. Oni by ho ukradli. Je. Yeah. Naštěstí. Holky! Mám malýho pindu a smrdí mi zadek. Sexuální chudinka! Aspoň jsem konečně pochopila, že to není normální. Bejt normální. Něco neuvěřitelné. Oh, děkujem. To je... Od štúdia Animagrad. V živote som nevidel takú prenádherne krásnu lesnú potvoru. Prečo mi hovoríš potvora? Som lesná víla, duša prastarého lesa. Človečisko! Na čo si pliezol do lesa? Jedna divná pani slúbila, že dobre zaplatí za list z istého stromu. V lese za temnou horou je húština. Dozeraj na ňo. Neverím, že sa tento frajer vrátil z lesa s prázdnymi rukami. Splietal, že sa určite vráti do lesa, pretože tam vraj má nejakú peknú vilu. Páni, kto by staval vilu v pralese? Spoznaj ten hlas vetra. Zahral by si mi, prosím ťa, ešte trochu. Len na mňa nezabúdaj. Tak poď leč so mnou! Už v júli. Ten smrteľník, ako všetci ostatní, ťa zradí. Je to fantastické. Ten chlapec našiel zdroj života. Existuje len jeden spôsob, ako zastaviť tento nápor. Udrieť ako prvý! Dva svety. Tvoj svet. S Bohom a už sa nevracaj. Jedno srdce. Je skvelé, že sa ti darí prehliadnúť niečo dobré. A jedna pieseň. Lenže dopustil si sa rovnakej chyby ako ja. Prvýkrát a navždy. Umierali ľudia a deti lesa. Všetko pohltil oheň a zúrivosť. Mauka, strážkyňa lesa. V kinách od 20. júla.
We imagine a future. And our imaginings horrify us. They won't fear it. Until they understand it. And they won't understand it. Until they've used it. Theory will take you only so far. I don't know if we can be trusted with such a weapon. But we have no choice. Tajúplné miesto. Ľudia vedia viac o povrchu Marsu, než o živote v oceáne. A tvory, ktoré more obývajú, no, aj tie, ktoré si viete predstaviť, si predstavujete zle. Napríklad taký obrý kraken, krvilačný netvor, čo potápa lode. Kde na tie veci vôbec chodíte? Krakeni sú majestátne bytosti. Sú to obetaví ochrancovia. Som Ruby Gilmanová, tínedžerka. Po generácie krakeni chránili moria pred bytosťami, ktoré prahnú pomoci a sú najnebezpečnejšie zo všetkých. Morské víly? Áno, morské víly. Oh. Ale ľudia ich predsa milujú. Strašne ťa milujem! Aj ja teba, Plankton. No samozrejme, veď ľudia sú hlúpi. Vezmi si ma! Som Chelsea. Morské víly sú sebecké, márnivé narcistky. Som úžasná! Sú najhoršie zo všetkých. Oh, čo sa to deje? Oh, hej, pardon. Si v pohode? Ja viem, čo skrývaš. Si krakenka prestrojená za dievča. Ja už radšej pôjdem. A teraz sa všetci dozvedia pravdu. Kušies. Si pripravená naplniť svoj osud? Chcem iba žiť svoj život. Máš schopnosti, o ktorých ani netušíš. Toto je tvoja chvíľa, Ruby. Viac nebudem schovávať. Stará mama, nauč ma používať schopnosti. Kamufláž, super rýchlosť, brnenie. Uvidíme, čo v tebe je. Mám laserový zrak? Áno, a vie narobiť škody. Si len malá, hlúpa pubožka. A ja som úžasná morská víla. Klop, klop! Aj keď je úloha ťažká, kraken nezaváha a vždy príde na pomoc. Je na čase začať vo veľkom! Hey Barbie. Can I come to your house tonight? Sure. I don't have anything big planned, just a giant blowout party with all the Barbies and planned choreography and a bespoke song. You should stop by. So cool. You can find me under the lights, diamonds under my eyes. This is the best day ever. It is the best day ever. So is yesterday and so is tomorrow and every day from now until forever. You guys ever think about dying? When my heart breaks. Some things have been happening that might be related. When my world shakes. Cold shower. Ooh. Falling off my roof. Ah! And my heels are on the ground. Flat feet! What do I have to do? You have to go to the real world. You can go back to your regular life, or you can know the truth about the universe.
The choice is now yours. The first one, the high heel. You have to want to know, okay? Do it again. Closer, I am fine. Closer, I am fine. I'm coming with you. Okay. This is the real world. What's going on? Why are these men looking at me? Yeah, they're also staring at me. Barbie in the real world. That's impossible. If this got out, this could mean extremely weird things for our world. This would be catastrophic! We haven't played with Barbie since we were like 5 years old. Oh. No one rests until this doll is back in a box. Even if nobody else sings along. Humans only have one ending. Get that Barbie! Ideas live forever. No, I won't let you do just one appendectomy. But I'm a man. But not a doctor. Can I talk to a doctor? You are talking to a doctor. And I need a clicky pen? No. A sharp thing? No. There he is. Doctor! Somebody get security. Is Barbie, if you're still in doubt.